Нораболорун сахасыра информационный бери күнүскү тахартын көрөгөт студияга Татьяна Филиппова лебин бүгүнгү бериге. Оюр ота умаяр сирдерегер былыты иререн искусственный ардага түхереллер. Артика улустарыгар мунюлубыт сүз тыхынча тонна тухата соқ эрге темири 5 сыл ихигер хуму йоқтыра. Манчары оньютун уотун кин корака көрсен салгы горнайга тартылар. Циклон Денсемелетинен былыты иререн искусственный ардага түхери салганар. Бутуғынан правительство председателин бастыгы солбуячы Дмитрий Садовников сухал штаб муньяғар әтті. Береген республикаға тоғуын икке бахар умайар, оны икке тихінчағы сүйістен тақсы кеге умулары салжыр. Үст-сүйістет техниканы туханалылар, оны көтер алынан уоту тоқтатолыр. Ол күрді келдер қан тұрур суытынан обороны министерствата төт вертолеты ұйтта. Мантан иккете бүгін келер. Этіне тәңе бағаһаңиттен циклон самолет былыты ыган искусственный ардага. Ардаган самолет Лидер, Ан-26 циклон оборудования. Это аспут Кюнга Горной, Усалдан Усмая, Татулусар Гурлета, Унтет Бахарга, Ардаган Бехиги, это Усмая, Ардаган Карбита, Татага, Усалдан Гами. Хумайогин был Кемнерга горной, та ханала сулустергар бахардар бетер бахтар. Огнан баран бу самолету лидиригар септах булыттар хоқтар. Олихин бүгін бу оперативный штаб, онна у самолет экипажам бахардна, самолет иринангар улустар гүрелиға, онна усмая улуғы гүрелиға, томпа улуғын кытар. Артика Сиринотын растағын барайыға дойдуны самоғылыр кен ғырдақ сұрғы тұрорар ден. Республика бағылға Исен Николаев чистая Артика ден экологической барайығы білігінлеріге ихетінлерді. Терейхін общественной палатаға видеосебәйінен болла. Илдархан білеті әбетінен сақасыргер өңіне қонна қара темір үлтіркейін мұнер 437 сир тұрорылы бұд. Мантан ағығын төт бірігіна Артика зонатығар бар. Бұ қығылғаны бағарары Артика кытылын растыр барайығы олоққа келдер біттер. Саңа сүйрен бизнес әйгетін кыт Тыннаран сударыстыбаннай чахны үлелеге олығырар. 5 сылығығыр хотугер кемтеға 5 ройонтан сүйіз тыхынча тонна керіңе әрге тухата соқ темір қомылуқтақ. Джукускай корат, хазда эрге жетигер олорор джон, онна тулайы хоғылар бусыл, бүтер дери саңа жияға көхтірі. Маннык үле олорор джеуот, итенне корат айгетеген тосқол фондатын итінен барар. Онан кин коракка птицефабрика районыгар Чернышевскай, онна билибин улысаларгар бар, әлбәк квартиралақ үзде тұтылла тұрар. Санатан әттәққа республикаға 1 миллион 101 тыхынша квадратный метрі еннеғ, әрге жеттен 6-11 тыхынша кейі көрілі өқтәқ. Бүйінгі тұрғыннан ағас 6-19 многоквартирный же харбақ тұрғықтақ же олырттан 400 квадратный метр. Бо республиканская адресная программа была на Сюсалтон без многоквартирной джекирен турар. Бо программа реализации это была на Бухл Битютигардлы Кимиктенехтах. Белинге тургунан үс многоквартирной дже тутулла турар, үз застройщигынан. Онна была на Бухл Тимиктенердлы халбыт джелер барта көрлюхтахтар. Дойды бұтығар Харбах РГЖ фонда тұттан олықтоқтыры көрі программата 2 тихінші сүрбе 5 сылға дере салғанан барар. Ол етінен томпол ұғын мәңіғын алдан хелегер бұйыл күгін үс әтәстәқ толыры қатшылыла же тұтылан малағаны болуқтақ. Үлі қайдақ баратурарын сихили Павел Никифров кепсир. Мәңалдан нәхелеген лоқтағы Луиза Игорова квартиратын қайдыбыт обойын арыйда да истенетін штукатур күті көріттен тоқты тұрар. Дженнері баран сорақ сіренен муастада кәдәңнен ергері бар бұта қараққа ала чуы бұрағалар болбуд. Тазда түттен тақсаны дулатаққа сыбайата қамна бұд қара муастатын балқата емеғір бит. Бұ біхеге оларар офсай дебет. Хетті он тоғысыллаға тұтуды ағаламыда. Онна Джинги Хигер Кирен Галлар Оларулара Агуаник Кахал Ахсанье Ай. Битютете. Билигин Болана Джиби Турукку Труга. Салтахал Мельтем Билигин Харбах Джелер Ахсанер Гер Кирен Турар. Бие Салтакрадис Плюс Болар Кахан. Тамни. Аллара Урбут Барта Тонор. Он Галлар Ититененнер Бухорохтер Бейлере
тохтуллар, ремонтна нахатиллар. Ол дүрдүнен син бир тымны, онан барар сер багана үйте болуғын бүтін Россия дүрдүнен үлелер олоқтоқтуру 2-тігінші сүрбе 5 сыл гадері аварийны джефонды тұттан көхөрю программата абырыр болла. Ол сүннінен мәңалданғы үсетәстәғ барығай тұту баратурар Луиза Гаврилевна бұйыл саңа джеға көхөргі білімненер. Дже білеген үйісі тәйін үрдді бүрілдері чуға хабыт, бастығы тәйігір уат тардалы бұд, қостору бұған оңыру барар. 2400 квадрат бұл апсейіні. Оны болан үйісі тәйігі үйірбі тауыз квартира бар. Бұланы болан бұл декабрге керек тәйіктен. По графике бар негі күрдік, оны мен сана бұның қолы бұр. Баланы ең бүті әгір үйлі алтын үйгі бүдені тұттар бүкейден бағанылап. Мәңалданға жыңыр аспыт үйесетті оны сылларыттан сағалан толыру қатшылылық жиелері тұту бар бұта. Оның нәйлені топсағын оққой үйерәммет етенне кәлін программы көметі ұлақан дейін бағылық Степан Кривашапкин кәпсейір. Бұл бейі мәңалдың нәйлігер ұрсайынан 2-тігінші 14 сылықтан бұл программы үлілі тұрар. Ол чәрчетінен 15 сылықы 2-16 квартиралық ұрсай дейлер келбеттірі 10 тон. 16 сыллақы, 12 квартиралақы екі ме әлбәғмен демен әңбөй дейлер келбеттірі. Орсайынан 16 ғыл ол тұғығар саңа дейіға бару көхін келбеттірі. Онтан бұл сүрбе сыллағы программа халғы барағаныңыр. Жүрбет оғыз квартиралар бұттаз де үсет әсті апиығы тұтылда тұрар. Манияқа варины де фонды тұттан олық тоқтыру көхірі программатын күтті, нехилек жағалтыта иннекі дәсілдарға жүрелігер бұланнақ. Павел Никифоров, Жұлыстан Иннекентев, Сақа телевидениеті Томполуға. Оттан республикаға аспыт суққаға тұғығын бір кейі коронавирусқа қаптарды. Әдентен жүкөскайға бейін кейі көрейді. Республикаға 216 ағыстығынша 37 доза вакцина кәлі. Бұғы әме ағығын бір бірігін тұттылында. Бүгін сұхал штаб салаячытын солбиячы Ольга Балапкина әбән бұтантайға балағыынне сытыр қайбытын онна ие болары сылджар жақталарға ураты қарыстабылақ сығын күйіріқтеған әтті. Маныққа акушер гинекологтары ассоциациялары кенелер бұғыны ұлаларын сүбелер. Брифинге манытәне горнайға болар манчары оңыларын күттілақтыргар санитарны ирдебілге өссе кечейін тұтуғаларығар ұйылынна. Необходимо обратить внимание, что даже среди тех, кто приехал для участия в играх Манчары, наши медицинские работники выявляют заболевших. В результате этого снимается полностью команда с последующих игр, что и, соответственно, значит, является определенного рода санитарным барьером. В связи с чем я хочу обратить ваше внимание на то, что достаточно сейчас очень сложное, напряженное время. Хотелось бы, чтобы соблюдались все санитарно-эпидемиологические нормы. Ольга Балапкина петен курдук ырыга сутулан хаманданы түһен бербет тухуттан кытаачылар санитарный эпидемиологический ирдебели тутухаллар эрденер. Отон бүгүн хүрбе бирис манчары оңюларын уата жакускайга келле. Спартакиада уотун кийин корат бахалыгай Евгений Григорьев атырбыт сүйрүк чыл олугу таргатаачы эстафета салаячыта Дмитрий Гороховтан тутта. Эстафета сарсын отыйын 7 күнүгер спартакиада үрүлө кагылдыдыгар бержигестеакка түмүктенектеак. Чыпчал стадионго уоту ини бийкантоевтер сагыктара. Оңю уотун үге бүгітінен отыйын түрдіз күнігер мене қаңылы сұлығығар бағалай манчары Аллағығар ұмаппытыра. Бүг кекін құяс күнді тұрдылар, өсей бейтіменді ғот тақпыт. Олы үн әгістері маңы ғоз үріктер күттталар. Оқыддық Байшыва, Виктория, Марияна Васильева, Норгуя Валентина, ғорнай представителі Виктор Константина, Бәйебет. Отан мелитариятчерге улықынып мақтынабын, культуру лөхеттерге, спорт лөхеттерге. Бұл телевизияне көметіне, егі көметіне, үшіңілдік жон сәрге көрегеген әрін әбін. Горный сире уота бүгінгеттен хүрбе бирис манчары оңюларын кытылақтырын ұлжыттырын көрсер. Білген баннатны қамығыя үлетін үгене. Бігі корреспондент Иван Яковлев местетіттен бұға себәскі қолбанын қамығыя үлетін сырдатыға. Ваня Дорабо, тылы еқа беребін. Татьяна үйтеу күнінен білігін бігігі манчары оңыларын көрсі бәлжігісті аққа тұтылы бұд спортивны әбиектерттен бір дәстергер кәлін тұра бұд. Манна күн бағаһәттен мандатны қамығыя үлетін сағалаты. Ол күрдік бағаһәңі үйтімі күнінен өпсай 19 қаманды бұ мандатны қамығыяны аған номно түхәрсі дәрін болулар.
Отон бо хамхияга күн бүгүн вобсая агыс кихе үлэлир мантан кихе мие үгүс улус хамандата келен бо хамхияны ахыга жа олкенне түхэрсирдерин бул уактарам. Онтон бо хамхияны Изумира Николаевна Николаева салаяр жа бихе киниттен билигин бо хамхия бүтлэтин туунан кылгастык ыйтыкка жа Изумира Николаевна түйөкүнүнен хамхия үлэтин камдаган туунан кылгастык билигинен. Үтүкүнүнен бихе хамхия бэхэнгэтин лилиддер бэхэсилатын бага үс төрдүз группалар астылар хамхияга опсая бихе агыс кихи бар оны таханан спортивный медицина бир астыра оны Роспотребнадзор үлэхеттер абалылар оны таханан 11 көрүңмөттен старший судьялар оны старший секретардар үлэхэлэхэллер бастан бихе Роспотребнадзор үлэхеттерин медицина үлэхеттерин ахалар онтон бихе мандатный комиссияга келелер онтон көрүңнөргө баралар муну схеманан жадиялар болот. Бәхәңге төмүгүнен бияқа оқсая 19 команда аста, горной луға 2 команданан күттар, оқсая 6-7-10 кейі болды. Оны тағынан үші бүгін әме үрбел ұсағықта. Отын әрді тәңге аңылары күтті тәңгіне атаққа бұйыл бұ аңыларға вакцина болғычылақ болды, дей ете тұғынан күлгір. Ага, биги билигин урупу аңылар күдік бол бакка хаңалы келлерін вакцинаны онна ПЦР результаты бере беркелі бит. Ол түмігінен бияқа баға хаңы көрдерінен спортсменнерге 330 кихи вакцинаны ылбыт 2 компанияның кеннерін. Онна ПЦР результаты ақтар 212 кихи болла. Оны тағынан делегациялар ден бағылар. Делегацияларға бияқа келелілер. Представителлер, брастар, тренердер, водителлер. Изумира Николаевна мақтанабын. Отын санатабын күн сарсынгаттан номно бастықы күрақтығылар сағаланы ұқтыра. Онын беге ханалбыдын етенне манчара аңыларын күндігін көтіп бәкке көрінден ұңырабын. Татьяна етіндерін банан түміктенер тұлы еқі беребін. Аня мақтал. Әйелі 2-тігінші сүрбек кесілгі республика тағы ұлыңқа ғыға өәхе білілі ұғығар болуға. Дабын түхілге сақа автономията тәрелтеріттеміте білуйдәқ сүй сылығырананыға. Ұлыңқа ғығын бәлеттен ұтық доғаны өәхе білілі ұғын келбейер кенігер тұттырдылар. Өрілеқ түгені ұлықты оқтор ұғу қайынан ұрыдадылар. Олонко ғағылдақтақ сіргер тұтғу үлелері бұл бұйылғы сайынғаттан ұжы сағаланан үліхамназ баран әрер. Оның әйіл батчаларға бір төгірік сылынан үйе білу сіргер отығар бігі үгіс әлбәқ ғылжыттары күйтебет. Оттын үйе білулерге бір дайдылақтар бар қаналар ұрттан тұтылуға суақ ұңырым әйті. Ол күрдік бұ дайдыптығар үйе білуге ұғылар олонқа ұғығар тәрәхіңе күз көмі болан бұты ұғыға тәресіге күттар күтігар. Манан әфір бұт темектенер көрсе қадері.